Seorang anggota DPRD Kabupaten Maluku Tengah Sukri mengamuk di dalam rapat bersama tim gugus tugas virus corona Kabupaten Maluku Tengah. Rapat dengan pembahasan penanganan wabah virus corona di kabupaten tersebut menjadi ricuh karena disertai aksi melempar sejumlah dokumen dan membalik meja. Rapat yang membuat Sukri Wailisa marah adalah pembahasan mengenai penanganan virus corona. Ia tak setuju dengan rapat yang berlangsung. Sukri Wailisa beralasan rapat yang sama sudah pernah dilakukan namun tidak ada pelaksanaan konkret dari Pemkab Maluku Tengah. Palang, tong sampe katong suara sama deng katong bakalae. Artinya jujur beta mau bilang, kalo kondisi ini, eksekutif dong seng ikhlas liat daerah ini. Saudara Bupati seng ikhlas liat masyarakat di daerah ini. Kalo saudara Bupati ikhlas, seng mungkin langkah yang diambil oleh saudara Bupati itu seperti ini, pimpinan. Hari ini kita sudah melakukan pertemuan yang ketiga kali. Tapi apa? Apa hasil dari pertemuan katorang? Buang-buang energi. Katong tau regulasi, katong datang kamari, katong panggil tim gugus ke sini, bukan katong untuk diceramahi, pimpinan. Tapi bagaimana katong cari solusi dan katong menjawab apa yang menjadi harapan masyarakat selama ini. Ini cuma dari bagaimana ini? Mau. Kalo model kaya bagini, katong DPR ini, DPR ini para parlente-parlente. Sudah, sudah. Boleh. Boleh. Ini samua ini parlente-parlente saja. Ya. Ini kerja model apa ini? Masyarakat di luar membutuhkan katong pung sentuhan, tapi apa yang katong kasi par dorang? Mau. Masyarakat buka mata, buka hati, lia daerah ini deng hati. Boleh. Jangan lia daerah ini karena punya kepentingan sesaat. Mau. Makanya pimpinan hadirkan saudara bupati. Katong lembaga ini seng dihiraukan sama sekali, seng diindahkan sama sekali, pimpinan. Tiga kali katong melakukan pertemuan, tapi hasilnya apa? Katong juga capek, pimpinan. Mungkin teman-teman lain seng dibuli, tapi kalo katong ini tiap saat, sampe-sampe katong pung HP yang satu jua katong kas mati akang. Karena kanapa? Telpon masu tarus, SMS masu tarus, katong mau jawab apa? Jadi coba pimpinan buka mata, buka hati itu. Rasa kepedulian pimpinan itu diharapkan sekarang oleh masyarakat Kabupaten Maluku Tengah, pimpinan. Sebenarnya langkah apa yang beta bikin hari ini, ini memang kekesalan beta, pimpinan. Seng sewajarnya beta bikin kaya begini. Mari angka ini, terus. Terus. Angka ini. Makanya kalo pertemuan kaya bagini, lebe bae katong bubar. Katong bubar sudah. Ini taku panggil bupati barang kanapa? Taku bupati seng minta kas kawan proyek? Hah? Abang taku bupati seng kas kawan proyek? La barang-barang katong buka-bukaan. Boleh katong atur katong punya kepentingan, tapi jangan sampai katong korbankan kepentingan masyarakat di luar. Jangan. Ini kalo maso kaya model bagini kan masa tunggu masyarakat mati dolo. Mudah-mudahan kamong yang diam ini, kamong keluarga samua kanal virus. Nah, supaya kamong sadar. Angka itu ke atas. Jadi pimpinan kalo kaya bagini, stop deng kamong pung cara-cara ini. Ini lebe bae bubar, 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 bubar. Oh. Bubar. Hei. Bubar. Boleh. Kita bubar. Boleh. Bubar. Stop. Sudah, Om bilang stop. Bubar, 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 bubar. Boleh.